Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Luka a tumpi 13, a fate 10 in 17 tiang. Veikhat ah Sabbath ni ah Jesuh in sinakok ah thu a zirh. Cutawkah khawsia ih polhmi nunau pakhat a um. Cuih khawsia cun kum 18 sung a ngorter. A el tla a kun ṭheh ih ding tein a um thei hrimhrim lo. Cunu cu Jesuh in a hmuh tikah a hei auh ih, "Nunau nu, na natnak ihsin na luat zo," tiah a ti. A parah a kut a suang ih hmakhatte ah ding tein a um thei ih Pathian kha a thangṭhat. Sinakok kiltu upa pakhat cu Sabbath ni ah Jesuh in mi a damter ruangah a thin a heng ih mipi hnenah a ṭong ih, "Hnaṭuannak dingah ni ruk a um. Cuih ni ruk sungah cun ra uhla damter aw uh. Sabbath ni ah cun si hlah seh," tiah a ti. Cutikah Bawipa in, "Ti awter aw pawl, zokhal si uhla, Sabbath ni ah nan caw le nan laak pawl an hri nan phoih ih tidai innak ah nan fehpi ciar a si. Atu hitawkah hin Abraham tesinfa Satan in kum 18 sung ṭemhrennak a tuartu a um. Anih hi a ṭemhremnak ihsin Sabbath ni ah luatter a si lo ding maw?" tiah a ti. A thulehnak cun a ral pawl cu an ningzak ko in a tuah. Cule mipi pawl cu khuaruahhar thil tampi a tuah ruangah an lung a awi ngaingai. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Hi hlan mithianghlim pawl nundan kha siangpahrang thinhengnak khal ṭih lo in an do, an ral pawl an hmaiah an sam ṭheu. Raldonak ah mi hrat khawkheng an si. Cuih pawl cun hi leilung tlun hi kan hrangah umnak tlak an ruat lo. Cuih pawl cun hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlak ah an ruat lo. Tlang le lungpuk sungah an ceng ṭheu. Mi farah sin ding nei lo pawl bangin tuuvun le kelvun sin in an vakvai ṭheu. Samsiatmi bang lungih tein khat an si. Cuih pawl cun hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlak ah an ruat lo. Cuih pawl cun hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlak ah an ruat lo. Hi lei mawinak lenglam thil an hmu. Thlarau thaw tel ih ceng pawl an si. Catuan daih ropitnak sawn an hmuh ruangah leitlun hi umnak tlak ah an ruat lo. Cuih pawl cun hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlak ah an ruat lo. Cuih pawl cun hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlak ah an ruat lo. taksa Khrih hrangah an hmang cem sawn. Tui pawl cu hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlakah an ruat lo. Tui pawl cu hi leilung tlun hi an hrangah umnak tlakah an ruat lo. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. Duhdawtmi u le nau pawl, Falam RVA ihsin lungawi le damcak in nan kut ka lo kai hai. Kan Bawipa Pathian ih pekmi hnangam daihnak, lungawinak, pumsa le thlarau ih thluasuah nan parah famkim tein thleng hram seh, tiah thlaza ka lo camsak hai. Tlawngkai nikhat sun ih kan siar dingmi Thuthang ṭha cu Luka bung 13 cang 10 ihsin 17 tiang a si. Sabbath ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih in kum 18 sung elkun ih a nami nunau nu pakhat a damter thu kan siar kan thei. Himi Thuthang ṭha sung ihsin thil thianghlim panga kan ruat khawm tlang pei uh. Thil thianghlim panga kan ruat khawm tlang ding. Thil thianghlim pakhatnak, Sabbath ni. Ni hmuahhmuah lakah Sabbath ni cu thukam hlun sung khalah a rak thianghlim hleice, thukam thar kan maisan khalah a thianghlim in a sunglawi hleice. Cucu ziang ruangah so? Kan Bawipa Pathian khal lei le van rak sersiam ah Sabbath ni ni sarihnak ah a rak cawl ti kha, a thianghlimter, thluasuah a pek ti kha kan rak hmu. Kan Bawipa Jesuh a ra thlen hnu, thukam thar, san thar kan thlen hnuah kan Bawipa Jesuh Khrih kha zarhpi ni ah a thosal, Satan uknak a neh ih nunnak in a thosal. Curuangah kan hrangah zarhpi ni hi ni thianghlim a si. Kan pu kan pa pawl in thil thupi hlapi an rak tuah ah ni le thla a thiang deuh, a ṭha deuh ti vek khi an rak hril, ṭha lo deuh an timi khi an hrial, an kian. Thuṭhimnak ah June thla ih nupi ṭhit awk le nei awk an rak duh lo. Ṭhen awknak zun tuarnak a si an ti. Tulai kan san thar khalah June thla hi let ṭhat le maupuai te khi an rak duh lem lo. A can thei a si ahcun thla dang deuh khi an hril ṭheu. Ih khakha cu lu hmuh yi lam tla a si. Ih Pathian lam kan zoh khal si le nitin hi kan hrangah ni thianghlim a si. Bawipa Pathian thawi kan nai awknak le kan pan awknak Bawipa ih thluasuah tumpi a si, ni khatte kan nun betmi tla. Sihmanhsehla cumi lak khalah zarhpi ni timi te hi sunlawi uh si, uar uh si, a thianhlim zia hi kan thinlung te ah cam ringring hram seh. Ziangtluk in a thupi, zarhpi kan ti, a zarh rori si. Cun nipi kan ti, ni menmen si lo, nipi si. Colh ni kan ti, a phunphun in kan ko. A sunlawi zia le a thupit zia kha langter dingin, a thianhlim zia kha langter dingin. Curuangah nipi ni kan timi zarhpi ni hi kannih in sunlawi tein nuam zetin Pathian thangṭhatnak, Pathian biaknak ah hmang uh si. Kan hrang ih ni sunglawi, ni thianghlim a si. A thianghlimmi pahnihnak, sinakok. Sinakok hmun hi inn a si ih Pathian thu le hla an zirh awknak, Pathian Thuthang ṭha an sim awknak le khua le tlang ih thuṭul ummi mi an relkhawmnak hmun ṭha, hmun thianghlim a si. Curuangah kan hrangah cun kan san ah sinakok timi kan nei lo nain biakinn tete kan nei cio. Curuangah khai biakinn timi a inn le a hmun hrimhrim ih thianhlim zia khal hi sunlawi uh si, uar uh si. Kan inn khal in thla kan cam thei, lo kan feh phah khal in kan cam thei, khual kan tlawn phah khal in thla kan cam thei, Pathian kan thangṭhat thei. Sihmanhsehla biakinnpi rori ih Pathian kan biak le kan thangṭhat cu a thianghlim hleice, hmual a nei ce, a sunglawi hleice. Ziang ruangah? Himi biakinnpi cu Bishop le siangbawi pawl nih tla thuṭha an pekmi, thluasuah an peknak hmun a si. Missa raithawinak an tuah ṭheunak, pawlpi zate nih novena kan tuah, thla kan camnak le a phunphun khawmnak ih kan hman ṭheunak, mi tampi ih thla kan cam ṭheunak hmun a si tikah thawm huham a nei ce. Curuangah a hmun hrimhrim khal hi a thiang ih huham a nei cuang, thluasuah khal a tum cuang. Curuangah biakinn ih sunlawi zia, biakinn ih thianhlim zia, biakinn ih thupit zia khal hi kan thinlung le kan nunnak ah thlah hrimhrim hlah uhsi. Kan inn lam ih thla kan cam a ṭha tuk ko, biakinn rori kan va pan ih thla kan va cam a si ahcun khai lamzin ih kan feh rero mi hman a sunglawi tuk zo. Ih biakinnpi ih thianhlim zia, sunlawi zia khal hi kan thinlung ah a thar in thar suah uhsi, cingkeng in uar ringring uhsi. A thianghlimmi pathumnak, Jesuh Khrih amah rori khai Sabbath ni le sinakok inn ah Jesuh Khrih a um. Thianhlimnak hmuahhmuah ih hramthawknak cu Jesuh Khrih a si. Thianhlimnak hmuahhmuah ih tihna cu Jesuh a si. Himi zarhpi ni le biakinn ih Jesuh Khrih kan rat tong tikah thianhlimnak kan co. Jesuh Khrih amah rori hi kan thianhlimnak a si. Sual borhbah sung ihsin siseh, Satan tukforhnak ruangin siseh, kanmah minung ih zaangzelnak le thathutnak santlaih lonak ruangin siseh, vei tampi sualnak ah kan um rero, thimnak ah kan um rero, borhhlawh in tla kan um. Sihmansehla Bawipa Jesuh thianhlimnak kan tong, kan co sal tikah Jesuh Khrih in thianhlimnak famkim in pek. Curuangah thianhlimnak a pathumnak hi a thupi bik le man nei bik a si ih, Jesuh Khrih hrimhrim hi thlah lo tein kan thinlung le kan thlarau sungah nungter ringring uhsi, kan zumnak sungah nungter ringring uhsi. Jesuh Khrih, nangmah tel lo cun ka thianghlim thei lo, ka ruahnak, ka ṭongkam le ka tuahzia hi a thianghlim thei hrimhrim lo, nangmah lo cun, tiin thisen ih in kholhfainak le mitthli tla ih thla in camsaknak le thlanhri put ih harsatnak tampi ih in tlennak hmuahhmuah hi a lak si loin Bawipa ih thianhlimnak hi kan zaten naih ringring uhsi, va kop uhsi, seherh zetin dil ringring uhsi. Jesuh Khrih thawi kan dai aw, kan tong aw, thluasuah kan dil ahcun thianhlimnak famkim Jesuh in in pek ding a si. Thianhlimnak palinak. Hi kum 18 sung elkun ih a nami nunau nu hi a na menmen a rak si lo ih thlarau ṭha lo, khuavang ṭha lo ih kaihhremmi a rak si cu te. Bawipa Jesuh nih damnak a vun pek tikah khai a ruang pumpi khal kha ding tein a ding thei, a feh thei ih khai a kaihremtu Satan le thlarau ṭha lo khal kha a dawi tlansak tikah hi nunau nu cun thlarau ih thianhlimnak, luatnak khal a co ngah a si. Curuangah hi nunau nu cu pumsa le thlarau in a thianghlim. Kannih khal Jesuh Khrih nih thianhlimnak in pek tikah kan ruangpum le kan thlarau, kan thinlung, kan zaten kan pumpuluk in thianhlimnak pek rero in duh. Hi nunau nu ih comi thianhlimnak, ruangpum le thlarau ih thianhlimnak hi kannih khal in nitin ten co in kan ruahnak, kan ṭuannak le kan hmurka khalah thianhlimnak hi a theipar rah ṭha rahter sin uhsi. Thianhlimnak panganak, mipi in Bawipa Jesuh ih tuahmi mangbangza khuaruahhar thil tampi an hmuh tikah an lung a awi ngaingai. Pathian hmin ih lungawi le Pathian thangṭhat kha kan thianhlimnak a si. Mipi nih Pathian hnenih an lungawimi kha a thiang tuk, thil thianghlimmi si. Khai Jesuh Khrih soisel rero, nipi ni ah damnak tivek ra tuah hlah uh, Jesuh Khrih Sabbath ni ah ziangah mi na damter ti, Jesuh Khrih phun rero le mipi pawl phunzai rero pawl kha thianhlimnak an co lo. Sihmansehla hi mipi tampi cun Bawipa ih khuaruahhar mangbangza ruangah lungawi thatho in Pathian an lawm tikah khami an tuahmi te kha thil thianghlim a si. Kannih khal in Bawipa Pathian ih thil ṭha a tuahmi hi kan nunnak ah theithiam in, siarsal in, Bawipa thangṭhat in lawm uhsi. Kan innsungsang le kan kiangkap ih Bawipa ih ṭhatnak pawl hmu in Bawipa hnenah lungawi uhsi, thangṭhat uhsi, cucu kan thianhlimnak a si. Zarhpi ni ah siseh, biakinnpi ah siseh, Bawipa hnenah pum le thlarau ih damcahnak, lungawi thu simin thangṭhat in Jesuh Khrih hnen pan cio uhsi. Kan innsungsang cio le nitin kan nun ah seh, zarhpi ni le biakinnpi ah siseh, Bawipa hnen ih lungawi thusim le amai hmin thangṭhat hi kan ziangkim lak ih kan thianhlimnak hrampi bik a si. Jesuh Khrih thawn pehtlai ringring in Bawipa hmaiah mithiang si ringring uhsi. Thianhlimnak a panga rori ih co ngahtu si cio hram uhsi. Mai thluak thawn thu ṭhen aw. Veikhat ah zanlam ah zawng pakhat cu a leh phah in tikhur te pakhat kiangah a thleng. Tikhur sung ih a zoh tikah tikhur sungah thlapi ih a thlam kha a hmu. Cutikah zawng khal mangbang zetin thlapi ti sungah a pil ah a ruat. Zawng khal zamrang zetin hramlak sungah a feh ih thlapi ti sung ih a pil thu kha a sim ciamco. Cutikah a it reromi ramsa pawl khal an mangbang in pakhat hnu pakhat an sim aw ih cuih thu cu hramlak sung hmuahhmuah ah a thang ih thlapi a um nawn lo asile zan ih khuatleu a um nawn lo ding kha a phangtu ramsa pawl an um vekin hramlak a siat thluh ding, leilungpi a siat ding timi thulolak simtu ramsa hrekkhat pawl ruangah ṭihtu khal an rak um. Sai pawl khal an hmur thawn tikhur sung ih ti kha an zuk ih a lengah an khai. Ram ui pawl, savom pawl khal in tikong pawl an sial ih zawng rual pawl khal in hridai an hawl. Zan ih rawl a hawl ṭheutu sumbuh cu rawl a hawl ṭheh ih a tlunah hramlak ih a ummi zaten an buai culci kha a hmuh tikah a mang a bang zet. Cu pawl cu zan ih a ittu ramsa pawl an si ti kha a thei. Tu lawng ih danglam zet ih an zate an buai ciamco kha zoh in pakhatkhat cu a danglam a si fiangfai dingah zinzoi a ṭul a ti ih umnak hmun ṭhawn ding ih tim a tuah rerotu sabek te kha a sut. Ka rual sabek, hramlak ah ziangso a cang ciamco? Cutikah sabek te cun, hi hramlakpi cu siat lo ding ih a kilkhawitu thlapi tikhur sungah a pil an ti ih, cumi a par ih a thlen sal lo asile hi hramlakpi cu a siat si ko. Hramlak a siah hlanah thil a ṭulmi pawl ṭha tein tuah cia aw, a ti. Sumbuh khal ziang thu hman fiangfai zet ih a theih lo ruangah a dang ramsa pakhat ka sut ding tiin a ruat ih ngal kha a sut. Ka rual ngal, hramlak ah ziangso cang tiin a sut ih anih in, khuasia khuavang pawl in hi hramlak hi an la ih hi hramlak cu zan a si len khuatleu a um nawn lo ding. Tikhur sungah cun khuasia khuavang pawl a nehtu cu tidai ah a pil an ti ruangah mihrek cu an va bawm rero, tiin a sim. Sumbuh khal a dik lomi ṭong cu a hmaanmi lamzin in pe thei lo ti a theih ruangah thubuai ih a bul hrampi a simi hramlak ih tikhur cu ka va zoh le a ṭha ding tiin a ruat. Curuangah tikhur lam panin a feh. Tikhur a thlen tikah ti pawl a khai rerotu sai kha, ka rual sai, tikhur ih ti cu ziang ruangah na khai rero, tiin a sut. Sai khal in, ka thei lo pi, zawng in ti a cem tiang khai aw in ti ruangah ka khai, tiin a let. Zawng a va suh tikah thlapi ti ih a pil thu kha sumbuh in a thei. Thuhmaan a theih tikah sumbuh cu nasa zetin a hni ciamco. Rawl ka hawlnak lamtluan ah thlapi cu keimah thawn kan um tlang, nannih pawl hi van teh zoh hnik uh, tiin a ti hnu lawngah a dang ramsa pawl khal van ih thlapi kha an hmu. Cu lawngah tikhur sung ih thlapi cu a thlam ti an thei fiang. Thuanthu cu hi hmuah in kan cemter ding. A ngaingai ahcun leitlun ah mi tampi cu mah rori in hmu lo, tong loin midang ih ṭong men in lamzin an cemter ṭheu. Mah in zingzoi in mai thluak ih thu ṭhen ding cu an hngilh ṭheu.